series di toko Dolan ya. Nah, jadi buruan cek link yang ada di kolom deskripsi di bawah ini ya teman-teman. Lali tunggu ya. Hah, ini kan hari libur, jadi terserah aku mau bangun jam berapa. Ye. Sebentar lagi aku makan biskuit. Anak-anak, ibu pulang. Halo teman-teman. Sekarang ada serial terbaru loh. Namanya Hai Nana. Kunjungi link yang ada di deskripsi ya. Terima kasih. Tapi kalian kenapa pada lari tadi? Itu Sep, tadi ada hantu di sana. Apa? Hantu? Emang di mana It? Wela It, kamu takut ya? Hehehe. Iya, Eza. Said, udah gede kok masih aja penakut. Ya, bukan gitu, Eza. Ini soalnya serem banget ya jalannya. Hehehe, tenang aja It, kan kita rame-rame. Zah, kamu kagetin si Said Gi. Kayaknya udah ketakutan si Said. Beres Tan. Woi It. Wah, hantu! Said. Kalian kenapa sih sukanya gangguin aku? Habisnya kamu penakut sih, It. Ya gimana nggak takut? Orang ini jalannya serem banget. Lagian kalau nanti ada hantu beneran gimana? Hala It, kamu ya gini hari masih aja takut sama hantu. Yaudah yuk, kita lanjut jalan lagi aja. Nanti keburu malam banget. Iya Mal, yuk kita jalannya buruan. Lagian si Asep rumahnya jauh amat sih. Sampai mesti lewatin kebun segala. Itu kenapa pohonnya gerak-gerak sendiri ya? Paling itu karena kena angin, It. Kalau itu suara apa ya Mal? Kok kayak suara cewek ketawa ya? Paling juga itu karena kena angin, It. Duh, gimana nih? Aku takut banget Ya udah deh, kita langsung lari aja gimana? Wah, jangan Zah. Kita nggak tahu di depan ada apa. Lagian jalannya gelap banget deh. Takutnya ntar kita malah jatuh lagi. Terus piye iki? Wah, kabur! Aduh. Loh, kamu Sep? Iya Mal, aku mau balikin buku kamu yang ketinggalan ini. Tapi kalian kenapa pada lari tadi? Itu Sep, tadi ada hantu di sana. Apa? Hantu? Emang di mana It? Itu loh Sep, di area pepohonan sana. Emang kalian lihat hantunya? Ya lihat sih enggak ya Sep. Tapi tadi kita dengar kayak suara cewek ketawa. Terus kita kaget karena di pohon sana tuh ada yang gerak-gerak sendiri. Ada aja kalian. Loh, kok kamu malah ketawa sih Sep? Orang kita tadi pada ketakutan juga. Iya kakak, kalian salah sangka. Tuh bukan hantu kali. Lah terus emang suara yang kami dengar itu suara apa Sep? Itu suara hewan musang Mal. Apa? Musang? Iya tak teman-teman. Memang suara musang itu mirip suara perempuan ketawa. Makanya banyak orang mengira kalau itu suara kuntilanak ketawa.
Padahal bukan. Walah, gitu toh Sep. Kita kirain tadi itu suara kuntilanak lagi ketawa. Kamu sih, Id, penakut. Lah, kamu juga takut kan tadi, Ja? Hehe, iya sih, Id. Yaudah yuk kita pulang sekarang aja. Kalau itu suara apa, Sep? Kalau itu aku juga ndak tak tahu, Id. Hai teman-teman, namaku Jamal dan inilah